Baba, mama, wabe Afrika. Na kozo lango ti nze ti kakauka ti ngu so, mbi ga lani mbi tene tënë na ala na iri ti bada ti arésistant so a iri ni CRT. So ayeke kundu so abongbi amolenge ti kodro so ayeke na kurugo ngobo ti kusala ti pakara Touadéra, ngobo ti kangu kodro, ngobo ti sioni gouvernement, ngobo ti gbingo mama ndia ti e so si ayeke lego na bibe ti awabe Afrika kue. CRT abongbi amolenge ti kodro so si ayeke aussi na kurugo fini kpale na fini pasi so pakara Touadéra na azo ti lo aga na ni na ya ti kodro. Mbi tene tënë so na ala lani tongana mokonzi président ti bada ti arésistant. Laso mbi ga encore ti tene tënë na ala ti lege use ni na occasion ti fini ngu so e yeke li daa kekereke. Kozoni kue na iri ti bada ti arésistant mbi ye ti kiri na ala singila, singila mingi, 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 mingi. Mbi kiri na singila na awabe Afrika kue so si ala ma tënë ti kodro so si CRT atene na ala. Ala so kue si ala ye poko ti tënë so si ala ma na be na tiri ti CRT. So ayeke tiri ti sigingo na kodro na ya ti kpale, na ya ti pasi, na ya ti mene, na ya ti ngba. A-ita ti mbi ti Be Afrika, ala kue ala hinga, fini ngu ayeke ka occasion spéciale. Fini ngu ayeke ka ngoi ti matanga so e bongbi na asewa na acamarade, e te na ya ti sembe oko, e nyon mbeni kete nzoni ngu so ayeke yapu tere ti e, so si ayeke yapu gere ti e titene e do malinga. Laso fade, ye so awabe Afrika alingbi fade ti wara ni ayeke vœu ti nzoni matanga so. Laso fade, zo so alingbi titene amu na ala vœu ti nzoni matanga so ayeke lo so ando e soro lo tongana gbia ti kodro. Me mawa ni ayeke so si kodro ti e ayeke ti lo na gbia ti kodro encore mbeni pepe. Depuis so débat so lo de ando ti duti nzoni gbia na ndö ti kodro ti Be Afrika, ti sara ye gi na lege ti mama ndia, ti sara si siriri akiri na ya ti kodro, ti sara si zo kue aduti nzoni, awara kobe ti te, nzoni ngu ti nyon, nzoni da ti lango, nzoni da mbeti ndali ti amolenge ti lo, nzoni da seni ti soigner azo kue. Depuis so lo mu débat so lo suru ya ni, lo kpaka na ya ti popoto si lo lu ni so, pakara Touadéra azi bongo ti gbia na tere ti lo biani biani awe. Ye so oko e lingbi ti sara fadeso, e amolenge ti Be Afrika, ayeke titene e mu maboko na lo titene lo londo na ndö ti mbata so biani biani. Ndani lo so si mbi, mokonzi ti bada ti arésistant laa, mbi laa laso mbi ga ti souhaiter na ala nzoni fini ngu 2023. Ababa, amama, a-ita ti mbi ti Be Afrika, mbi ye si ala ma mbi nzoni. Gango so mbi ga ge laso na iri ti CRT so, ayeke titene mbi souhaiter na ala nzoni fini ngu. Ayeke titene mbi souhaiter na ala nzoni matanga pepe. Ngbanga ti so na ya ti kundu ti CRT e kue e hinga pasi ti apopulation. E kue e hinga pono so ala yeke wu bi na laa. Kobe ti te ayeke daa pepe. Kete pata ti vongo kobe wala ti vongo yoro ti soignengo molenge ou ti soignengo sewa atia ala. Lege titene ala gue ti baa sewa kue ayeke daa pepe. Mo, wabe Afrika, na ya ti propre kodro ti mo, mo lingbi encore ti gue na yaka pepe. Mo lingbi ti de buze ti mo pepe. Amolenge so mo du, so mo pika li ti mo titene ala ga zo, ala kue laa angba gi na gbe ti mo so. École ayeke daa pepe. Kua ti mungo na jeunesse ayeke daa pepe. Et si tongana amolenge ti e ni awara mbeni kete kua, Ayeke gi kua ti yere wala kua ti ngba na gbe ti azo ti kirikiri, awakpale, awatumba. Laso na ndö sese ti Beafrika, molenge ti Beafrika aduti, mo baa mo tene wande. Na ndö ti propre sese ti lo, na ndö ti sese ti akotara ti lo, sese ni ayeke ti lo encore pepe. Kungba ti lo ayeke ti lo encore pepe. Kete ye so lo tiri ka ngbii si lo wara ni so ayeke ga encore titene amu na ti ti lo na ngangu. Tongana so e ma laso atene nyen? Atene pakara Touadéra ahunda na apopulation titene ala bi pata. Titene ala bi pata ni ti sara na nyen? Titene afuta vote so si ayeke za lo na ndö ti mbata ti gbia ni ngu na ngu, gbu na gbu. A-ita ti mbi ti Beafrika, taa-tënë kodro ni akpa kodro encore pepe. Lege aga gi poussière. Ngu aga gi popoto. Essence na pétrole ayeke daa encore pepe. Mene ti awabeafrika angba ti yuru so kue gi ndali ti azo ti nzi so ayeke na li ti kodro, ndali ti azo ti kpale so ayeke na li ti kodro. Me aye so kue so asoti lo be ti pakara Touadéra na azo ti lo pepe. Mawa ti awabeafrika asara même ala pepe. Ala laa kekereke ande ala yeke gue ti do malinga ni. Ala laa ayeke sakpa aye ti nzi ni na asewa na acamarade ti ala ti nzi ni. Ala laa ayeke sara matanga kekereke na ndö ti pasi ti awabeafrika, na ndö ti mene ti awabeafrika, mene ti a-ita so si ala yeke gbani, so akui na ya ti kete kodro, so afâ ala na ya ti kete kodro. Nga na mene ti molenge ti kodro taxi-moto so aturu kpale ti pakara Touadéra afâ lo gi senge senge fafadeso, so iri ti lo ayeke Ngamakoto Jephté. Nga na mene aussi ti awabeafrika so si akui kuâ ti wâ ti essence, ataa na ya ti Bangui, ataa na kete kodro tongana Beloko fafadeso. Essence ti nzi ti azo ti pakara Touadéra so aga taa gi essence ti ga na kuâ. Biani biani, a-ita ti mbi ti Beafrika, kekereke ayeke lâ ti fini ngu taa-tënë. Me alingbi ti duti lâ ti matanga pepe. Ndani lo so si mbi souhaité gi na ala nga na kodro ti e nzoni fini ngu 2023. So ti tene nyen? So ti tene zia si Nzapa azia maboko ti lo na ndö ti kodro ti e, titene na ya ti fini ngu so e sigi na ya ti pasi. So ti tene zia si Nzapa atuku tufa ti lo na ndö ti awabeafrika kue, titene pono ti ala ahunzi. Dema ti ala so si pakara Touadéra aye ti ma ni ape so, Nzapa ama ni awe. Ti taa-tënë mbi tene na ala laso, lege ayeke zi, lege ayeke zi na fini ngu so. Me e kue e hinga, Nzapa ayeke sara ka ye lo hon mveni pepe. Azo si lo yeke soro ala ti sara commandement ti lo tongana so si lo soro ando Moïse, si lo mu na lo ngangu kue titene lo tiri na Pharaon, si lo mu na lo ngangu kue titene lo kinda angangu turugu ti Pharaon, titene lo sigi na peuple ti Israël na ya ti pasi so lo yeke baa na Égypte. Ala baa awabeafrika, lege ti kua so bada ti arésistant agbu ni nganganga depuis nze use so laa. Na ya ti kundu so, e zia be ti e na ngangu ti e kue na ya ti kua so. Ni laa si laso na bango tambula ti kusala so mbi lingbi ti tene na ala na iri ti bada ti arésistant, na fini ngu so ayeke ga, pakara Touadéra ayeke hon. Na fini ngu so ayeke ga, pakara Touadéra ayeke hon. Na ya ti fini ngu so e yeke kinda awato ti sese kodro ti Beafrika. Amolenge ti e ayeke ma ande tënë ti ngu 2023 so. Ala yeke ma ande ngu 2023, ngu so awabe Afrika asigi na gbe ti ngba biani biani. Ngu 2023, ngu ti fini kode na kodro sese ti Be Afrika. Kode ti bongbingo amolenge ti kodro. Kode ti kiringo na sese ti amolenge ti kodro na ala. Kode ti sarango ye gi na lege ti mama ndia nga na lege ti anzere nzere ndia ti kodro. Kode ti nengo na mango yanga ti apopulation. Kode ti sara si bango nzoni, bango nzoni ayeke ti awabe Afrika kue. Ngu 2023 so e yeke li daa so ayeke ande ngu ti fini Be Afrika. Ni laa mbi kiri mbi tene na awabe Afrika kue, nzoni fini ngu 2023, ngu ti fini Be Afrika. Mbi kiri na ala singila mingi, mingi, mingi. Zia si Nzapa abata ala kue.